Hello mare kising song among khachikon shabri rogni bagai sairik kisha suk sajang tongkhe please like comment te share khairi nong no chawo changkoni na kaisa hingkaini ni sak baksa toni na ba ani mokoni mukti yorfuro nongo mukti no yasak na ba kokbai simi chawo changkoni na kaisa hanai haike baike langmao thangoi mannai ba waisa so nongbo ani bokhorogo yagrumai khairokdi abobo kaisa imangani japfuro angbo phataro thango hingkai nongbo nokni samungno khaina ba nongno sawo changkoni na kaisa hanai hingkai nong bai baksa toni na ba koktar dilama tongsani bagai tabo I jorao kisasuk happy jorani mukhangno rona ba phaidi ganawo achuklaiwano kisasuk kokno salaiwano waisasuk bukhani muchungmano bo rilaiwano tangui sana bo nang abono nongbo ani bukhani kokno bujina ba।